Panitia ya di RW 05 Menteng Atas. Iya. Oke, Cing, kita main panjatan aja ya, Cing. Iya. Ini cewek-cewek sekarang jago manjat, Bang. Hah? Tahu gak kemarin, Bang? Kenapa tuh? Di Asian Games, Bang. Iya. Jago panjat cewek, Bang. Siapa, Bang? Juara satu, juara Juara satu. satu, Bang. Gua kagak perhatiin tuh. Hah? Gua nggak perhatiin, nanti di rumah nggak ada TV. Iya, gitu deh. Iya, kita main panjatan ya. Oke. Ah, kita hibur buat itu semua. Iya. Yang mau joget lagi. Buat semuanya. Merasa tempat licin dulu besok terasi garam merasa dia kalem keliling pengantin berpet lenyam. Iya. Samber kaene, samber kaene, ambil yang tengah, ambil yang tengah, betok ujungnya, betok ujungnya. Awas, awas, jadi jatuh. Bekasnya juga be, kebirangan sampai lupe. Lepas tangan dua-duanya, dia jatuh matanya. Ah, bangun, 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 bangun. Ciki cipang lemes, mandak pohon lemes, Bang bilang lepas melesat ke licin, nul petok rasi garam, merasa biar kalem, kelipan mata ngerem, berbetot hati lenyam. Bapak. Semburit, semburit, semburit. Pede, pede. Terima kasih buat semuanya ya. Buat Bapak Menteng Atas, Bang PJP dari Bang Anggito, Bang Nawi, Bang Pendi Matraman, Bapak Belekong, Bang Iyu Soto.